Agbénigbére kí Yemoja ibì kejì odò, àlùkò ní gbére kan lọ́sà ibì kejì odò, ogbó òdìdẹrẹ́ ní gbére kolúwò, ọmọ olódù ọba, ọmọ àtọ̀run gbégbá ajé kárí wáyé, olúgbèrèrè kò, olúgbèrèrè kò, olúgbèrè kò mí o, Iyemoja gbére kò mí o, olúgbèrèrè kò. Àjàmlàlà babaláwo erin ló dífá fẹ́rin, àjàmlàlà babaláwo ẹfọ̀n ló dífá fẹ́fọ̀n, àjàmlàlà babaláwo olúwẹ̀rí màgbóòjò ló dífá fólúwẹ̀rí màgbóòjò, ọmọ ara gẹ́tìgẹ́tì ọmọ ayọ́ wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ gorí ọ̀tá lọ. Erin lápá tiẹ̀ ó rá àjàmlàlà, ipa olúwẹ̀rí kì í rá àjàmlàlà. Ẹfọ̀n lápá tiẹ̀ ó rá àjàmlàlà, ipa olúwẹ̀rí kì í rá àjàmlàlà. Olúwẹ̀rí nìkan ló lápá tiẹ̀ tó já sílé olókun. Àjàmlàlà, ipa olúwẹ̀rí kì í rá àjàmlàlà. Ifá ló ní alólómi alòlómi, àti wáyé gúnugún àti rọ̀rùn àkàlàmàgbò. Ojú ro gúnugún tó kí dáàfó lómi tútù o, èyí tí ń ṣayé àgbọnmírègún. Ọ̀rúnmìlà lóde kéèkú, èmi lérí ìwọ ọ̀fẹ́ èrìgà lọ. Ifá ò ní folómi tútù fún kúpa, toró wọn àti ẹ̀ má ti jọ dìmùlẹ̀. Ikú ayé ò ní pa wá o, àní ráre, àní folú ọmọ ṣàwátì, àní wówó tì, àní tọrọ ná, àní tọrọ lò. Gbogbo ohun tó ń jẹ́ ìbànújẹ́ wa, Iyemoja ń sa ọ́ dayọ̀ fún wa o, á pabidà sọ̀bìdìrẹ fún wa. Àṣẹ.